Wakati ngodjihodari, ngodjitangwari yo ufahari. Shele pampa tsena shindru bwana la wangamiso wana. Wezishiya we udjihadaya nasome Fatiha. Fikira ngayiliwao, baina ndjema ndjema na mbi. Kutsudjuwa udjilaumu hau udjibe haki. Tsosele girigiri wesimbuha hasibabu mali. Olaye, yala, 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 lali. Yahala na lali. Ayala na lali. No epvanu udjihodari we, ngwendo ndahubi hohidzani. Watsina mwenje wala gandile la honishiye ndziya. Esheleya utsini rwariye ba mi tsi nde lazima. Ye Dhil Jalal harongowa ukana ndrabo, iho karampara. Rekebishe ulo na ori, ye Dhil Jalal harongowa ukana ndrabo, iho. Ye Dhil Jalal harongowa ukana ndrabo, iho karampara. Rekebishe ulo na ori, ye Dhil Jalal harongowa ukana ndrabo, iho. Ye Dhil Jalal harongowa, iye, iye, we. Rekebishe ulo na ori, ye Dhil Jalal harongowa ukana ndrabo, iho hara. Washilizi watukufu wahe Radio Galère, assalamu alaikum warahmatullah. Ngarandisao ye émission hatru ya shikomori, randza pvasa hata pvo saa 12. Halafu leo ridjilwa ni mdjeni, ridjo mhodji mbapvi, rihadisi naye. Programme yahatru ngedjo kantsi ha mahadisi yahatru naye. Ngedjo mkini heka rishindi rimparisa mwananyasi Abdallah Ago wa Komori. Rendelee ne mahadisi raka rayandisa, ngeridja harumwa ye taarifa habari, redjee ne mahadisi yahatru hosoni. Apvo amniko Jojo le kaulu ya rongowe mbapvi. Marahaba fundi wangu Gigi, kawo hurenge udhwamana waheze mashini ndo ne raisi wahatru bwana Zirari. Opvo nge washilizi watukufu wandzani, hama adi namna fundi Gigi yazamba, nambitse mfumbili ndjema ya baraka na hairi, omalahoni mwishiyo ngamwishiyo harumwa amani na usalama. O nde ya makati kawo nyuka pvadzima na nyinyi Radio Galère, ikao simnikani ezadjiri o masiwani. Wananyasi ngapvo raha watru waswili pvanu hama nde mudiri jimla Hussein Mze Hamadi, Ali Taufiki na Ahmed Abdou na Mesmer Marufu, ama rakati haparisa taarifa ukana ngwadjo kahudja, ukana kahudja ma. Waswili saa 11, maneno na fundi yazamba, ngadjo dunga le djeleo lahe taarifa habari yahatru ikao ngalidjo helewa ni Mesmer Marufu, ikao waswili pvanu, na camarade Jojo, waswili pvo saa 11 uheya, ngadjo dunga, ngadjo tala zuzi ezapvira harumwa ye miva yontsi pia, ili owakomori ikao woridunga haina mfumbili, bo Mngu ahipvendza, ili washinde watanabahi, namna ikao lo kantso malahoni, ili wadje wapare, wauzise, hau wadjuwe anda zipvi ezipvira wakati unu. Ngo wakati unu ngandegezwa na ma ho studio, haina mndru yadjitekeleze, kabla ya raha ridjendeleya ne ze habari ikao ngarudjo zipanga, pvasa ino tawa saa 11 ya taarifa habari. Marahaba fundi Gigi. Ewa. Ewa, marahaba. Donc, aujourd'hui, nous avons un invité en la personne de Monsieur Dijoux, donc qui va se présenter un peu. Il va nous parler du complexe Hamboda aux Comores. Nous avions reçu auparavant Didier Turquet il y a, je pense, 2 ans en arrière ou 1 an et demi en arrière, qui nous avait parlé de ce projet-là. Et depuis, plus de nouvelles. Donc, on était en droit de s'inquiéter un peu, on se demandait ce qu'il en advenait. J'ai été moi-même aux Comores cet été, cet hiver, en décembre et janvier. Je les ai rencontrés, on a vu beaucoup de choses et je leur avais fait la promesse aux responsables de Hamboda que s'ils venaient en France, on tâcherait de leur donner la parole à la radio pour qu'ils s'expliquent un peu sur ce projet-là qui intéressait beaucoup de nos compatriotes, mais malheureusement, n'ont pas eu le retour qu'ils escomptaient ou le suivi qu'ils escomptaient pour s'y engager. Donc, aujourd'hui, Clément Dijoux, donc Dijoux fils, hein, vient nous expliquer alors pourquoi Clément, c'est pas parce que c'est le fils d'Advis Dijoux, mais c'est parce que c'est un technicien, je dirais pas hors pair parce que je n'ai pas les moyens de juger de cette technicité-là, mais en tout cas, qui remplit toutes les fonctions du suivi des dossiers et des chantiers et de la communication sur ce projet-là. Donc, voilà, je vais le laisser se présenter un peu tout seul, peut-être. Merci à vous. Tout d'abord, bonjour aux auditeurs. Merci de pouvoir nous donner la possibilité, effectivement, de nous exprimer à travers votre émission. Alors, il est vrai que, ben, je vais me présenter tout d'abord. Donc, je suis Clément Dijoux. Effectivement, je suis le fils d'Advis Dijoux, copromoteur des projets Hamboda avec Nassur Hamadi. Au-delà d'être le fils du promoteur, je suis la personne qui est en charge de manager et de consolider le développement du projet Hamboda qui se trouve donc à Ikoni, Maluzini, aux Comores. Il est vrai qu'en 2015, vous aviez reçu dans l'émission Didier Turquet, qui, Didier, est parti aujourd'hui vers d'autres horizons. Donc c'est un petit peu ce qui explique un petit peu aujourd'hui pourquoi on n'a pas eu de communication réellement avec la diaspora et avec d'autres personnes. Nous avons connu aussi certaines difficultés liées à l'environnement du pays. Donc nous avons besoin essentiellement de nous recentrer sur le projet, sur nos activités, et pouvoir tenir nos engagements et garder le cap pour arriver à livrer les premières villas. Donc nous avons réceptionné une dizaine de villas en fin décembre 2016. Et nous continuons donc les travaux et nous continuons à livrer d'autres villas à l'heure actuelle sur le chantier des résidences Hamboda. Donc effectivement, c'est cette année, en tous les cas 2017, c'est une année qui est importante pour nous parce que je serai un peu plus présent sur le sol français, hein, notamment en France, pour pouvoir garder une communication entre les Comores et la diaspora comorienne à travers Hamboda et à travers ce que nous faisions de façon générale aux Comores depuis 16 ans. Très bien. Alors moi, j'avais quelques questions, hein, je vais m'y lancer. Quand je suis arrivé aux Comores en décembre, mi-décembre, j'ai trouvé qu'il n'y avait pas beaucoup d'activités sur les chantiers Hamboda, puisque j'ai été visiter, étant entendu que j'étais moi-même intéressé. Et à mon départ, j'ai trouvé qu'il y a eu un démarrage, je dirais, très fort. Et les chantiers ont repris, les travaux ont repris, à telle enseigne qu'aujourd'hui, je peux dire les chantiers, effectivement, je peux témoigner que les chantiers commencent à avancer, à prendre de l'ampleur. Que s'est-il passé ? Pourquoi ils étaient en stagnation avant et pourquoi aujourd'hui ils s'envolent, Pourquoi aujourd'hui un nouveau départ est arrivé ? Alors, bon, c'est une bonne question et puis je pense que vous avez vu juste, jusqu'en novembre, voire début décembre 2016, nous étions dans une phase où, en pleine restructuration, nous avons dû nous séparer de certains personnels de la société. Nous avons dû revoir nos accords d'origine que nous avons initiés avec les différents partenaires. Et ça a pris du temps. Ça a pris du temps et, ben, on a réussi à réellement reprendre à fin décembre. Et ça s'est concrétisé par la livraison et par la préréception notamment de plusieurs maisons. Et je tenais à dire que auparavant, on a déjà connu aussi des reprises assez importantes. Mais là, on a voulu, c'est vrai, prendre notre temps pour pouvoir redémarrer, mais garder et tenir le rythme, ce qui est difficile. C'est toujours en dents de scie. Et là, on avait vraiment envie de pouvoir mener à bout ce chantier et nous l'espérons pouvoir cette année livrer l'ensemble de la zone 1 en tous les cas. Voilà. La zone 1 comprend combien de maisons, combien de... Alors, la zone 1 comprend 65 villas. Sur ces 65 villas, aujourd'hui, nous avons 47 en construction et environ une quarantaine vendues. Et l'objectif de cette année, c'est effectivement, bah, de vendre ce qui reste, donc à peu près 35 aujourd'hui, et de pouvoir terminer l'ensemble de cette zone, donc les 65 villas, pour fin 2017. D'accord. Ça, c'est les perspectives, disons, dans l'immédiat. Et par rapport au chantier, les matériaux, la livraison des matériaux, elle se fait dans de meilleures conditions ? Alors oui, c'est un point très, très important. Nous avons aujourd'hui, comment dirais-je, on a pu s'améliorer, en tous les cas, sur l'approvisionnement du matériel. Nous essayons de travailler avec des produits de qualité. Et malheureusement, on n'a pas tout à fait aujourd'hui encore la bonne vitesse de croisière en termes de livraison d'approvisionnement de chantier. À terme, je dirais dans les 2 ou 3 mois, c'est prévu pour que ça avance correctement. Maintenant, après, on est de temps en temps quand même attributaire, par exemple, d'une livraison de sable qu'on ne peut pas faire, par exemple, le jour prévu. Mais ça s'améliore, ça s'améliore grandement. Et les gens qui voudraient passer commande pour une maison, ils ont les moyens de le faire rapidement, de le faire directement, le faire comment ? Quel contact aujourd'hui on peut avoir pour avoir des informations et éventuellement pour pouvoir aller plus loin si affinité ? Alors, vous avez, ben, je pense que si les gens sont intéressés pour prendre des renseignements ou pour une acquisition déjà, ben, ils peuvent déjà contacter la radio. Je vais vous laisser des prospectus, des flyers avec nos coordonnées. Nous avons un site internet. Nous avons aussi cette année, comme je disais tout à l'heure en première partie, misé sur la proximité entre nous, les Comores, et la diaspora. Donc c'est pour ça que cette année, on sera un peu plus souvent sur le sol métropolitain. Et en général, il est prévu, en tous les cas, d'être en une fréquence d'une fois par mois, en raison d'une semaine, pour pouvoir justement rencontrer les gens, discuter et comprendre aussi, ben, eux, leurs projets pour investir aux Comores. D'accord. Je vois sur le prospectus, là, deux numéros de téléphone. Exact. Le 269 362 85 01. Je répète, 269 362 85 01 et le 269 482 28 77. 269 482 28 77. Ces deux numéros de téléphone, là, c'est des numéros comoriens. Pour le moment, il n'y a pas de numéro en France. Alors, pour l'instant, il n'a pas de numéro figé pour la France, mais ça viendra. D'accord. Voilà. L'autre info qui pourrait intéresser les gens, c'est l'email. qui est info au singulier, arobase, résidence Amboda, résidence au pluriel, tiret, le tiret du 6, amboda.com. Et puis il y a le facebook.com, les résidences Amboda. Ensuite, il y a le site www.immobilier au pluriel, tiret du 6, au tiret du 6, Comores, immobilierauxcomores.com, OAUX. Donc, je pense qu'on a dit l'essentiel de ce qu'on avait à présenter comme élément. On va passer à l'autre phase qui est, si des gens ont des questions à poser, qu'on leur donne la parole. Et justement, on a quelqu'un au téléphone qui demande à prendre la parole. Allô ? Et excusez-moi là, bonjour. Je voulais parler un peu avec le monsieur là qui était là, parce qu'il y a un monsieur qui était venu l'année dernière là, voilà. Je crois que c'est son père, comme vous venez de l'expliquer là. Bon, le projet qu'ils attendent de parler là, ça intéresse beaucoup de monde ici là. Mais le problème, moi, je voulais savoir s'il a le temps de donner un peu de détails, comment ça, au niveau du prix, des contrats, si ils étaient avec les contrats, ils ont communiqué avec la Banque de Comores ou des choses comme ça, parce que pour acheter une maison, et il faut quand même, il faut un contrat, parce que, par exemple, si la maison vaut en gros 100 000 euros, la personne, ils n'arrivent pas à trouver 100 000 euros ou 50 000 euros ou des choses comme ça. Et comment il va le faire pour faire d'arracher, si c'est possible, excusez-moi, là, de donner ces détails, surtout au niveau des prix. Excusez-moi, voilà, c'est ça ma réponse. Ma question, s'il vous plaît. C'est bon ? C'est bon. C'est bon. Alors, bonjour. Pour répondre à votre question, donc effectivement, ce que je disais tout à l'heure, c'est que, premièrement, nous, on sera là en métropole, en France, plus souvent. Donc, déjà, on sera accessible. En termes de prix, nous avons sur le site internet un plan de masse, hein, avec différents lots. En fonction du lot choisi ou que la personne souhaiterait avoir des renseignements, il y a des prix différents parce que c'est la position géographique aussi du lot qui fait notamment le prix. En termes de vente, on fonctionne en vente état futur d'achèvement. Donc, c'est un principe très simple et très connu en France. C'est un système de pourcentage. Donc, le client versera un pourcentage où la maîtrise d'œuvre va contrôler en fonction de l'avancement du chantier. Et au moins, il n'y aura pas de surprise. Et tout le monde gagnera son compte et aura un climat de confiance avec des pourcentages dès qu'on signe le contrat jusqu'à la réception des villas. C'est-à-dire, on paye au fur et à mesure, sur un contrat entendu entre Amboda et le client. Voilà, tout à fait. D'accord. Et ouais, oui, excusez-moi là, oui, on est d'accord avec vous là, tout ce que vous avez parlé, ça, mais comme je voulais demander, c'est pas moi seul, là, il y a beaucoup de monde, des gens qui essayent d'avoir un peu de renseignements là. Vous pouvez pas nous donner un détail un petit peu pour juste le prix, détail comme trois pièces ou quatre pièces. Ah, bon, on n'est pas sur place, mais juste pour ça, pour voir si, à peu près comme ça. D'accord. Alors, en termes de prix, donc, la surface du terrain, c'est 270 mètres carrés. La maison, elle fait 152 mètres carrés, c'est un duplex. Donc, on part du deux chambres jusqu'aux quatre chambres. Et les prix sont à partir de 60 000 euros, maison plus terrain. Et ça va dépendre. Donc ensuite, les prix peuvent augmenter en fonction de la position géographique, donc ce que je disais tout à l'heure, de la parcelle. Tant que vous allez vous rapprocher de la mer, parce qu'on est à 200 mètres de la mer, donc effectivement, les prix du foncier est un peu plus important. Et puis des options, si vous avez des particularités, vous avez des choix ou des spécificités. Donc là, effectivement, c'est des options. Mais il faut savoir qu'à partir de 60 000 euros, terrain plus maison, vous pouvez acquérir un bien à Amboda. Et c'est un bien qui jouit aujourd'hui, ben, d'une autonomie en eau, d'une autonomie en énergétique, une gestion des déchets, d'une vraie résidence. Voilà. Et vous l'expliquez à nous comme quoi on peut donner à peu près de 10 % pour commencer les chantiers. Il y a un délai à respect de construction, combien de temps, 8 mois, 6 mois, ou je sais pas combien de temps, là, des choses comme ça. Normalement, ouais, les contrats, vous le faites quand même comme ça, non ? Oui, oui, exactement. Ça, c'est exactement ce que vous dites. On a un délai de construction de 12 à 18 mois. Donc, pour construire la maison, je pourrais dire, et on s'engage à ce que ça part assez vite, même si on a connu beaucoup de retard. Mais aujourd'hui, le gros du travail, c'est les voiries, puisque sur la résidence, nous n'avons pas de câble qui passe en hauteur, tout est souterrain. Donc nous avons des attentes, par exemple, pour la fibre optique ou pour les écoulements d'eau. Donc c'est ce qui demande aujourd'hui plus de travail. Donc disons, on va dire 12 à 18 mois aujourd'hui pour pouvoir avoir une maison. Et à la signature du contrat, le client verse généralement 25 % du montant de son lot. Pas moins que ça. 18 mois, ça fait beaucoup quand même, hein. Alors, peut-être pour donner un peu de contenu à la question, cet argent versé, il y a moyen de faire un prêt dès le départ pour verser, commencer à payer, puisqu'on peut payer soit au comptant, si on les a, soit en passant par la banque. Exact. Par une banque là-bas ou ici, soit par les propres moyens. Je pense que ce qu'il faut compter, c'est le prix global et se dire qu'on va échelonner le paiement de ce prix global en plusieurs coupures. Voilà, ça va. Excusez-moi, là, ça, c'est des choses qu'on voulait demander un peu, des choses en détail. Je peux pas engager pour parler, parce qu'on peut pas finir avec ça dans le téléphone de radio, mais bon, ça va, la prochaine fois, comme vous voulez donner des choses comme ça, on va essayer de voir un peu des choses. Merci, monsieur, hein. Voilà. Ndo tsudjuwa ka ngasina ze coordonnées zahao. Ngaridjodjuwa umnikani, ka ngamwandzo muwapare, ka ngamwandzo mwende harumwa site yahao, eka ngamwandzo ngapvo Facebook, ngapvo internet, ngapvo téléphone. Mana woyi hadja haraka ngutsopvira, tsimrenge ho ndziani, uka apvo yadja hunu, ridje yarihadisi ze mbapvi sha, ye ridje hunu ngaridjo mtsaha tsena yadje rihadisi, rendelee usoni. C'est important, surtout pour les jeunes, la génération, parce qu'ils ont besoin de choses comme ça. Ça, c'est, voilà, c'est ça que je voulais laisser, excusez-moi. Voilà. Ewa, marahaba mendji, hein. Merci beaucoup. Merci. Bon, j'expliquais que, en fait, on fait rapide aujourd'hui, mais on saisira les autres occasions de votre passage ici pour donner plus de détails, mais qu'on a les coordonnées, aussi bien par Internet, Facebook, le téléphone, qu'on redonnera aux gens qui voudront entrer en contact avec vous, avec Amboda. Donc, est-ce qu'il y a encore quelqu'un qui veut poser une question ou pas ? Mohamed. Salama na amani dju lahanyu. Donc, oui, j'ai une petite question. Nous étions aux Comores lors de, c'était en 2015, c'est ça ? Ou c'était en 2015 lors de, non, c'était en 2016, d'accord. C'était en 2016 lors de cet hold-up d'élection, puisque pour nous c'était un hold-up. Et nous étions, eh oui, puisque la tournante devrait être à Mayotte, mais pas en Ngazidja. Mais ils ont fait ce qu'ils ont voulu. Donc on était passé, effectivement, j'étais avec le président de Suluhu, on était passé à côté pour savoir un peu les travaux. Et à l'époque, effectivement, comme il l'a confirmé Guigui, il n'y avait pas de travaux et on nous avait fait comprendre qu'il y avait un problème. D'ailleurs, vous l'avez évoqué un peu, qu'il y avait un problème d'huissier et d'avocat qui avait arrêté les travaux. Donc, c'est juste pour que vous puissiez effectivement nous détailler un peu sur ce problème. Est-ce que ça c'est lié le fait que vous avez dit il y a eu des difficultés liées à l'environnement ? Donc, c'est pour mieux assurer les futurs clients. En tout cas, il y a les clients qui sont déjà, pour que, au moins sur ce point, ça soit bien précisé. Merci. Ah, je vous en prie. Alors, effectivement, il y avait, donc, quand je parle de l'environnement, il faut savoir qu'au départ, c'était un projet qui, effectivement, il y avait un certain nombre de partenaires à l'intérieur et qui devaient accompagner le projet. Le projet n'a pas été accompagné à la hauteur de nos espérances et de ce qui était écrit. Ce qui fait que l'année 2016 a été une année où nous avons dû, en tous les cas, réfléchir à pouvoir maintenir une petite activité sur le chantier sans communiquer, hein, et garder le cap. Je pense que notre objectif, nous, en tous les cas, ça a toujours été de finir et de réussir ce projet. Et à l'époque, oui, il y a eu des tentatives, effectivement, de personnes pour pouvoir essayer de déstabiliser. Mais nous avons toujours travaillé un minimum. Maintenant, après, c'est vrai que maintenant, comme on a plus de personnes sur le chantier, ben, ça donne tout de suite une dimension. Mais si nous sommes là aujourd'hui, c'est qu'il y a eu quand même un minimum qui était sur le chantier pour assurer ces livraisons en décembre dernier. Voilà. Ok. Merci. Je pense que l'exposé a été suffisamment clair. Les manques d'aujourd'hui, on va pouvoir les combler au fur et à mesure. Je voudrais juste rappeler les contacts, puisque le siège social, il est à Moroni. Les deux numéros de téléphone des Comores, c'est le 362 85 01. 362 85 01 et le 482 28 77. 482 28 77. Et pour ceux qui ont Internet, ils peuvent correspondre par email en envoyant à info, au singulier, arobase résidence-amboda.com, résidence au pluriel. info@résidenceamboda.com. À Facebook, il y a facebook.com, les résidences Amboda tout attaché. Les résidences Amboda tout attaché. Et le site internet, c'est immobilierauxcomores.com, immobilier au pluriel, le tiret du 6, OAUX, tiret du 6, comores.com. Donc voilà les éléments de contact dont nous disposons aujourd'hui. Et je vais profiter pour dire aussi que les éléments que moi j'ai donnés, là, c'est des éléments que j'ai vérifiés, puisque moi-même, je suis rentré dans le projet depuis 2013. Et ce n'est qu'en 2017 que mon projet, donc mon chantier, prend forme. Et depuis janvier, entre janvier et maintenant, le chantier a bien avancé. Et j'espère l'avoir d'ici fin avril prêt, puisque je rentre cet été aux Comores et qu'en rentrant, j'aurai ma maison prête, livrée, clé en main. Donc, voilà. Ça, c'est mon expérience personnelle. Maintenant, il faut que chacun fasse la sienne d'expérience et que chacun puisse faire confiance à la vie, aux choses et avancer. Mais je pense qu'il est important d'avancer ensemble quand on fait un projet. Je vais donner la parole à Clément pour fermer cette partie de l'interview. Merci. Je vous remercie de m'avoir laissé nous exprimer. Je parle au nom de la société et de nos employés qui nous ont toujours été fidèles sur ce projet. Je donnerai juste une petite précision sur les contacts que vous avez donnés. On est disponible aussi sur Imo et sur WhatsApp. Donc, si les gens, effectivement, ont ces deux solutions VoIP, ils peuvent nous joindre, ben, à tout moment, puisque notamment le 362 85 01, c'est mon téléphone quand je suis aux Comores. Et par Imo et par WhatsApp, je suis joignable à n'importe quel moment. Et cette année, nous avons, comme je le répète et je clôture, décidé d'être en proximité avec notre clientèle et les personnes qui souhaitent avoir des renseignements complémentaires. Merci à vous. Merci. On met un peu de musique avant de continuer notre émission. Washilizi watukufu, ngamdjo riswamihi leo journal, ngaridjo homo itowa mbapvi, mana ngasina wana problème wa organisation. Donc, ngarifikirio huitowa 5h30 au lieu ya 5h. Almuradi ngaridjo endelea ne mahadisi yahatru, wandzo wendelee harumwa ye hadisi rakareka za pvanu, hau zindrwadji, hau ze habari zi, ngamfikiri ngapvo ndrongoo zadjiri hunu Marseille, yadjo lazimu rizambe baishe ngaridjo ziredjei harumwa ye journal. Sha riziredjei mbapvi ha upande wahe malezi ne pvanu rarudia leo. Hambisa mdru trende nike Jojo mrongoo yadjitekeleze. Marahaba fundi wangu Gigi, ya mara ridjaridje ya mkabala uwo ndo tso beshila marahaba, mwananyasi Clément, wadja uwo liho honesa projet manda zinu. Ama na mdjuzani nusu za taarifa, ikao ngaridjo endelea ili waswili wakati fundi watru Gigi yalikaza ukana taarifa ngidjo kaya pvo saa 11 ikao ndo namna ikao ifungwa ma ngarimwonesa ze taarifa mbali na mbali ukana mtsidiwaze Festival des Comores ikao ntsi mtsha shili zabakisha pvanu ndiyo uraholo ikao Festival des Comores inu wapvandzi wendji wa Komori wo Mngu aipvendza ngo ikao ntsi izo ikao wo usiku unu usiku mahususu ikao e festival ngidjo ka Florida Palace iho hunu Marseille ikao omdjio ngodjo kaya 15 euros ikao renge biya ho kabula eka hukata to siku ya heze ntsabuho ngodjo hula ha bei ya ghali. Ne mabisi ngayidjo kaya bure, ye shahula ngashidjo kaya bure. Na ne mabisi ye mfumontsi iyo yahe le 8, ngayidjo kaya pvo Métro National, mabisi yadjo kaya bure, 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 kamna ulipva hata mba hindru. Ye shahula ngamdjo male bure, lutsozi na basi, ikao wadjau risilozukana o wanawashe wadjisao, wahe le djidji la Ikoni Surur, Ikoni Ville, ikao ngwarilalikao wadjau mshindo wa twarabu, ikao ngodjo kaya ye le 9 avril, iyo ndo mfumbili pvo djioni. Harumwa le jumba la Philippe Piat ikao, ngwarango wahadi wanashe wa Ikoni wanu ukana, ngwadjo urizinisa hata, ngaridjo udjibiwa rambe basi namna ikao wanashe wa Ikoni, zinu pia ndo tsendela ye misaada ya usaidia ye midji yahatru, ili werengeze pvongo wanashe wadjisao mdjini Ikoni, wo usiku unu ngarilalikao le 9, iho Philippe Piat, rende razini ikao wapvandzi wendji bo Mngu aipvendza, welawa harumwa e Festival des Comores, pvo masihu, pvo tasi, wenda pvo djioni, ngwadjo waswili ho Philippe Piat, ili wende wasaidie wananyasi wo mdjini Ikoni. Izo nde taarifa ikao, mwana ma Gigi, tsi ngaminizo wakati unu marahaba mendji. Ewa, apvo ngaridjo endelea ne information, na ihundra hau ndziani, uka ngasina mwana hatru ya ulwawa djana ha risasi. Donc, ajali inu, zi ajali zinu ngazidingo ridjiliana nadi. Halafu tsikandza nidjuwe, est-ce que ngawena, ngapvo mndru ulo na information zaidi yahe ze ndrongoo namna zadjiri? Ngalifikiri ka fundi Gigi leme ukana rimeri nde mwananyasi Mesmer maarufu, haukana mwana tsamba ye Mfumbuni, yapvo madjanazi wa Ngazidja wamba yo udjiba ho nazini. Opvo nge yapvo wanifikana maelezo zaidi ngatsu ya pacho kana si wasali kauzidjua, pvanu mtsana makatsudjua, ye salusi alifikana, ka Mesmer maarufu hadja, ngatsu parisa maelezo zaidi udjumwa wa mwadisi unu, marahaba mendji. Apvo zidjandro mana, ndizo natsukandza nitsantsauwe o udziro wa organisation, na ndapvo Mesmer ya tsopvanu sha tso ngudjoka udja, ngudjoka pvanu ze nyakati izo. Almuradi ngaridjo uzidhukuru namna nyindrwadji. Na ndo udziro wahatru rilo nuwo, hunu djenini, harumwa e suala yahe malezi. Na dina diri ndo handzo hamba ka le suala linu lazimu rido litangaza ho radio, ritsahe mashawiri ya mdjikayo, e namna lazimu rilele wana hatru, ne namna lazimu riwangalie, eka ngasina udziro na usumbufu wa ndrongoo, ritsahe ze ndzia za uwasaidia, za usaidia ze famille, ili wana watsipotee, no hauka ngarionao ka harumwa e maha, haridjo amba hata maha mine yapvira inu, rilatsa wana wendji wapotea harumwa mizinga, ngapvo wauwao, ngapvo waulwawao, na kwatsushiliya mndru, na si pvatsu karitsushinda rawazingara. Rendo amba ngarandzo riwapvehe o masiwani, eilo dalao. Na ngaridjuwa utsena ka ngapvo wapvehwao masiwani, no wabaliya ze twabia wakanazo hunu, zende iho ngazi, ngwatia wandru harumwa udziro hula tsena. Donc, la utsopveha mndru, ketsu rekebesha sha, nge lazimu rahula rahunu, rione namna ya udjisaidia, namna ya usaidiana, namna ya ufanya hata malezi yake bora. Na ketsina bidi rudo hamba ka, leo rutsodo hamba ka wadzadze ngwendo harumwa ikumbi, wende harumwa ntsabuho, wababa waka omo ndziani, au wende harumwa ntsabuho. Izo kazitsulekeza ndrongoo, hantsi ze ndrongoo namna iyo. Na ridjeleze uka ngelazimu wambe se randise dingohi, welewa ka pvanu ze services sociaux zilo hunu Farantsa, zinu zandza zisaidie owandru watabihao. Na ngarionao leo, enamna ze ndrongoo zilo ndziro uka wandru hata leo, ngarionao wandru wafao ha risasi, wambwa madjihadistes, materroristes, uka ngwendao, ngwatakeo aéroport, ngwatakeo wandru mbali na mbali. Na hunu, wandru handzo uta, nambedje ubihanya, ufanya ipenya, ka wandru wanu, hari wanu nde mazisilamu, no wanu wanu tsi mazisilamu, wanu wandru wandjia harumwa maendeleo yatso ya kiislamu. Na ketsutosha, baike mndru hamba Allahu Akbar wakati yandza yauwe wandru, ikapvo hari uwe isilamu nizo pia. Donc, na bese, na ritsahe rido twali na kabula, enamna lazimu rangalo wana hatru, enamna ra lazimu rangalie ze ndrongoo enamna zilio, ili watsidoka confusion baina ho wandru, hauka ngapvo walo harumwa ubandi, ngapvo wafao hele bange, ngapvo wafao ha zindrwadji, ngapvo walo harumwa banditisme na mouvement zindrwadji, sha pvanu eshirwa we nadi, yo handza uka wanu wadjeni. Almuradi kwatsi wadjeni bahi hauka hatowa pvanu, ngwawaundrihao wo hari yapvo, wazungu weu, sha waonehao ndasi rilo wadjeni. Sha, donc, ngamwambo ka zinu, ngazirinikao dhwamana ndziro zahusu emalezi. Na zinu ngalilazimu pvatsu risaidie, ridjisaidie, risaidie wanashe hatru no wadzadze hatru, ili rione namna ya ukurubia e problème inu, rilawe haya dingohi, ya udo hamba ka ntsusubuti uangalo wandru, ntsusubuti uso mondziani ueleza, uka e mwana hangu hapotea. Eka e mwana hangu poteo, na risubuti, rihadisi. Ritsahe ze ndzia, ritsahe mashawiri, hazidjapvira. Apvo ndo pvanu nakandza nidjitekeleze mbapvi, tsase mwananyasi Mesmer hadja, bese ngarudjua undjia harumwa taarifa habari dingohi. Haya, apvo ngarandisao. Ngaridjo upolesa mbapvi taarifa habari, mana mwananyasi Mesmer mwandzo adjitayarishe nge yarenge omrongoo. Haya. Jojo, bismillah. Watukufu wahe Radio Galère, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Unu mfariki dunia wahe mwananyasi Mkomori yazalwa harumwa omdji wa Fumbuni, ikao haralwa hitswa ledjio la djana, harumwa omdji wa Marseille, harumwa omraya wa Laurier. Wakara karibu kabisa ne zindrongoo zinu, wadhukuru ukaya shitrendwa shinu shidjiri pvo saya 9 zahe ledjio la djana, harumwa omraya wa Laurier udjihundrao harumwa e 13e arrondissement yaho mdji wa Marseille. Mrahimlwa Ahmed, hama ndeheli namwambiani, haralwa hitswa naye hakana umri wa maha 22. Na holiho baadhwi ya habari raziparisa, ngemkinisha ya ukaya owamzaya wandriha wambeha hende hapvitsi wakati mbapvi harumwa entsi ya Komori, ama ho warudi wamredjeza hunu Farantsa. Na na wadjau harumwa habari raziparisa, ngemkinisha ya ukaya e mwana woyi yafariki ne dunia haka shipvani naye hafungulwa omwezi wa janvier, naye baanda omwezi wa janvier uhundra osiku wa djana, ye mafudjari ikao pvanu rizambao zindrongoo ngazendeleao wamrihitswa. Haizo wandru ngwadjiuzisa windji wa masuala. Esha tsonga ralwa hitswa hindri, e mahakama nana madhwamana ikao ndo wahantsiwa utunda habari hama nda zinu eka zidjiri, ndo wadjorinika windji wa maelezo. E namna ikao nde yaralwa hitswa Ahmed yakana umri wa maha 22, ikao hama ndeheli namwambiani haralwa hitswa omraya wa Laurier hunu Marseille, ledjio la djana, ikao ndo pvo saa 9 za djio. Na pvanu zambao, raha karidja parisa habari ya ukaya e mrahimlwa ngudjodziwa hunu, hau pvo ngudjopvehwa harumwa entsi ya Komori, ngaromba Mwenyezi Mungu pvanu hundra e mfumbili idjao, rihundre windji wa maelezo, zasababisha nana zindrongoo ikao nde zatsongesa mrahimlwa yakauralwa hitswa. Rangu ndo mwezi wa octobre rakanuo, ye makomisero yahe gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja, nana e makonseye ya Ngazidja kwatsu elewana luha. Na zinu zidja hasibabu ya ukaya e makonseye ya Ngazidja watsaha e gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja yalaluse e mawaziri yahe, hapvo yaka holiho ndao kwatsuendesa ze hazi za ladhimu za udjoheza dju ye lesiwa la Ngazidja. Haizo gouverneur Hassan Hamadi rangu ndo mwezi wa octobre hata leo handriha haraya kakalalusa e mawaziri yahe, sha pvanu zambao hashukuru halalusa e makomiseri yahe, hatria makomiseri mandrwadjina. Nao wapangiha makomiseri sita, ikao wararu warekondizewa harumwa ze plaza zahao, wararu wabadiliwa wandrwadjina, pvwatrilwa wandrwadjina. Na holiho nde ze habari raziparisa, ngemkinisha ukaya e gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja ngena usiu kabisa holiho e makonseye ya Ngazidja warejeté ye budget ya 2017 yahe lesiwa la Ngazidja, hapvo yakaya wafanya motion de censure, wamtsaha yalaluse makomiseri yahe kadjawalalusa. Apvo ngeye, pvanu rizambao hashukuru hawalalusa. Na baadhwi ya madzina ikao nde yandjia harumwa e sirikali ya Ngazidja yakantsi namna inu, ngapvo Said Hamada Yusuf, ikao hanikiwa ye komiseri yadhwaminishiwa e mali nane ya nkiba, ngapvo Isiaka Mdohoma, ikao hanikiwa inu rambao nde sécurité intérieure nana ye fonction publique. Ngapvo Maulida Ben Hussein, ikao hanikiwa omsomo nana usomesa wanazidjana inu rambao formation professionnelle, nana ze habari za kiislamu. Ngapvo Mwaswil Mohamed Aziri, ikao ihanikiwa ye environnement nana énergie, uwaswili ze hazi za kisirikali. Ngapvo Amada Ivesi Ali, yanikiwa ye production nana ye transport ne tourisme. Ngapvo wadjau Maisara Adamu, ikao ihanikiwa ye commissariat yadhwaminishiwa ye genre nana ununu waswili wanazidjana neze sport. Yapvo kandro ndzara ngali ngarihundrao makomiseri wararu ndo wandjia harumwa ye sirikali ya nyumeni ya Hassan Hamadi ha daraja le isiwa la Ngazidja. Ngapvo ye wahandani bwana Mwaswil Mohamed Aziri, ikao hazalwa harumwa omdji wa Fumbuni, na ihanikiwa ye commissariat yahe environnement, ye énergie nane emploi. Ye wa pvili ngapvo Isiaka Mdauhoma, yazalwa harumwa omdji wa Hasendje harumwa ye Washili, wo ihanikiwa ye sécurité intérieure nana ye fonction publique. Ha mwiso ye wa nyumeni yandjia harumwa ye sirikali ya Ngazidja, ngapvo Ahmada Ivesi yazalwa harumwa omdji wa Mvuvuni harumwa ye Bambao, na wo ihapvehwa pvanu ne parti Juwa ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Apvo nge ngasina yakini ya uka pvanu uhundra ye makati yadjao, ye budget ngaidjo rudi itrilwa baoni ha daraja le isiwa la Ngazidja, ili ye makonseye ya Ngazidja wadje wavote budget inu holiho ze réclamation zahao wakauzandza hufungwa gouverneur wahe le isiwa la Ngazidja, na ndo mlalusa wahe sirikali yahe tsa zinu leo inu zimkinishiha. Ajali ya gari idjiri osiku wa leo inu harumwa omkabala wa Mabinguni harumwa omdji, harumwa Bambao, harumwa le isiwa la Ngazidja. Magari mayili yaremana kabisa, ne magari mayili yanu yakoza ndrondrondro halisi, sha pvanu zamba ukaridja parisa habari itsoka uyo ntsi pia uhusu, eka ngapvo wandru wafariki ne dunia hau pvo ngapvo wandru wendji wakoza mahututu harumwa e ajali yadjiri osiku wa leo inu harumwa omdji wa Mabinguni. Na wadjau Azali Assoumani pvanu rizambao ngwendeleo na hufanya ze hazi kawaida za uheza e masiwa ya Komori. Na holiho nde zana za ho mwenje pvanu rizambao zahisa zatulwa ndziani harumwa entsi ya Komori. Colonel Azali Assoumani hajuliza ukaya ngudjo endelea na urengeza e mapare nana e makati yadjao ari e lopitali El Maarouf ngaidjo upvulwa ifanywa lopitali ya nyumeni, idjo kana étage nne huwaswili étage mfukare. Na wadjau ye madji ha daraja hele sola Ngazidja, Colonel Azali Assoumani ngena anzima ya udjo zitia ndziani, ili ze taabu jimla zidjihundrao harumwa lesiwa la Ngazidja, Mwali na Ndzuwani zikaze kifu. Ama Wakomori wendji ngwa udjuma udjiuzisa ya ukaya ngwandzo yarekebeshe ntsi na hunu, owandru waminyao kabisa ye sirikali yahe katsu watowa harumwa dhwamana zahao. Na mengoni mwa bwana Omar Mgomri, ridjuwao ya ukaya nge directeur général wahe Comores Telecom, naye hahuliza ye Comores Telecom gari la occasion la 12 000 euros. Tsi bahi le pvandza ya kapvondze yatsuka iho Comores Telecom, pvanu rizambao holiho haredjei nge directeur général, hatsaha yalipvwa ye maha ikao kadjalipvwa holiho hakaya harumwa lidaho linu haroha. Haizo, wandru wendji ngwadjiuzisa ya ukaya Colonel Azali Assoumani hatowa wandru hazi ziwi zitsanu kwatsufanya mba hazi, na wadjau ngapvo ze taabu zidjihundrao hufungwa ye directeur général wahe ANACM, bwana Jean-Marc Henz, ikao ngutro msadjadja kabisa harumwa entsi ya Komori, naye riono izo ikao nde yafanya ha utsaha yampeshe kabisa ye avion ya Ethiopia Airlines itsiwaswili harumwa entsi ya Komori, na wadjau ngapvo upande wa humzilwa kabisa wahahe, yatsuka handza ye directeur général adjuwe yanomewa iho ANACM. Na wadjau pvanu zamba ngapvo habari zalawa mondziani, ya ukaya ye directeur général wahe ANACM ngulipvwa mshahara sawa ne ma vice-président wahe ntsi ya Komori, ha ukaya ngulipvwa 3000 euros. Haizo ndrongoo hama nda zinu ngazidjiri harumwa entsi ya Komori, sha zinu zambwa hali ni Salim Al Amir ya ukaya, alal hakika, si ura mzungu. Mwana majojo ngarinda unda hwe makati yanu. Marahaba, mwanama Mesmin Maarouf, habari za dunia ha ufupvi. Wakati unu ngaritsungo redjei harumwa entsi ya Farantsa, harumwa benu ukana, ribakishwa na ntsihu 35 na utsungua wandru ikao ndo wandru kwenda lehele raisi wahe daula. Ngaridjuwa ukana mfaraka ikao ngondjiyao baina ya François Fillon nano wananya ikao ndo wamshangiriyao, wakati unu bo Mngu ahipvendza ngudjihundro marentsi, ha ukana wala wakahumshangiriya, owendji ngwendao na humbadingo, holiho ye mahakama ya mpara ye mfumtsanu ya juzi, yende ya mettre en examen, yindu nde harara ikao ngendjiyao ye parti ya droite, wosoni mwa mwananyasi François Fillon, ikao wontsi piya haina mndru ngena uharara. Holiho harumwa ye sondage François Fillon nguhantsiwa wararu harumwa wararu watrende, nde wandani wapvili yeye nge wararu, zinu ngizina ushangavu wakati ikao, ngwamba ukana katsushililiya wo usukani unu holiho, o Wafarantsa, wanu wamkubaliani nde parti wamkubali ukana yatrende ye usukani unu, opvo nge kalibaika usukani lo inu nguwona mbili sha katsushililiya. Ngarinda iho Paris, mdji wa yezi wa hunu Farantsa wadjau, rimwambe ukana mnaidjana wa maha 13 ikao, hatiya usubuti wa undjiya harumwa lycée, urenga mzinga, yarenge wanadamu yawaterese hama mtsanga. Ikao zinu ngazipviriyo harumwa ze lycée, lelo inu usido handani sha, ye mna mwana wa maha 13 woyi hadjiruhusu, habali ya mzinga haterese ikao, ye professeur ikao wakati unu, nge baina ya kashikazini ya ukana, nge harumwa madji madziro ikao, wakati rizamba unu haisa hafanywa opéra, sha amma ye madji yahe ngayo madziro, ha ukana katsi pvo ntsini, katsi pvo dju. Karidja rudi harumwa mdji wa yezi wa Paris, wa ukana ye bureau ya FMI ikao, bo Mngu ahipvendza wapveshewa ye mna bahasha, ikao ye mna bahasha iho bulwa, ye yambuwa, wakati unu nge harumwa udziro wa ukana, undi ha inu bahasha ikao, ikaitilwa mzinga buhari, inde nwambao lettre piégée, ikao ho ibuwa, bo Mngu ahipvendza imdhuru kabisa, ikao itiya harara, harumwa ze bureau, zilo Paris, tsi bahi, tsi nde FMI bahi, tsali ze bureau ikao ngaridjuwe barua inu wadjau, ipvehwa huyo Marekani, ipvehwa huyo Allemagne, tsi hale pvanu, uyo ngo ninga misho kana ye mandzishi, iwo imndru mdzima, ndapveha ze bahasha zinu bo nge, narudoka na harara ya ubuwa ze bahasha, zikao nde ngariro hamba ze boîte à lettres, ukana ngizo na haufu kabisa. Wadjau ngarendao iho Marekani. Iho Marekani bo Mngu ahipvendza ngaridjuwa ukana ye raisi wa nyumeni, hatiya balubala hakuu hakuu harumwa entsi ya Marekani ikao, wandru 124 ikao, wakawanikiwa inu ambao aide médicale ni Obama wakati yakana ezi yahahe, ye mze lelo hadjamba tsi lo Mngu azirendao, nguwapvohozo, ha ukana zinu, tsi zahao, wala kidjabidi inikiwa owandru wanu. Zitiya balubala ikao manifestation mendji, ngendao iho Marekani, ili ulani raisi wo isha watsi mlani, ukana zinu piya hawambiya, amma wamba ukana ye mndru ndaye, sha lelo inu wakaufiri ukana hali kudjuka uredjei dingoni, izo ikao ndo yazamba. Idjapvo ukana wendji wazamba nuka kadjaredjei dingoni, ha ukana mwananyasi Sarkozy izo yahamba hazifanya, kadjaredjei dingoni. Wadjau ngarendao iho Somali, iho Somali ikao ngaridjukana iho Somali matata mendji ngapvirao, ikao meli ya bali ya petroli yakaupvira iho Somali, wakati unu emeli inu irengwa mateka. Nano wandru ikao ndo wakade, wakawabaliya emeli inu bo Mngu ahipvendza, wakati unu wahisa warengwa mateka ngwao ndo zao. Ngarendao iho Egypte, iho Egypte ngaridjuwa ukana, wiyo kazitsi nyangu zipvirao Egypte, haweza kaupvira iho Egypte, ikao wakati unu ngwanbukana Husni Mubaraka, wakati unu ye mahakama wahisa wamriholo wakana wahisa wamri pvondze, wamtshililiya, balubali ya manifestation mendji, ngazida uka, wakati ikao ngaridjuwao wakati ya sirikali ya Husni Mubaraka, ngaridjuka wanadamu na wana wendji, na ndwaduhazi wendji, waulwa wahau waremwa mizinga pvatsina ndziya za haki, inde mana ukana mwananyasi Husni Mubaraka, haka hatulwa shivani, amma ye mahakama juzi, mfumtsanu yambukana ngudjodjuwa uka pvondze kabisa, katsuka shivani haukana, rende rifanya utunduzi runukana, e makosa ye mendji yapvira, ya nutsi yahahe. Ha utimizi ndo mabukana, Festival des Comores, bo Mngu ahipvendza ngendao no raholo ikao, le 8 avril, le Festival des Comores, wa Komori ngwadjo hishangiriya ukana wahezadji wendji, ngwadjo ukaya pvo, minhum mtatiza da kudjo riheziza ta, ngaridjo sina ngaridjo hamba basi, ikao ye billet ngedjo uka 15 euros, ika mwirenga pvasa, ika mwaswili le 8 avril bo Mngu ahipvendza, ngedjo uka hali, ha wakati ikao eshahula ngisho bure, ye madji ngayo bure, ye mabisi ngayo bure, rangu saa ya 3 za masihu, udjo ukandza wende ya Festival des Comores, djihundri yapvo Métro National, ye mabisi ngayodjo uka bure yapvo ta, mpaka usiku udje ureme pvale. Wadjau ritsidiwaze ye mwezi 9 yaho mwezi wa avril ukana, wanawashe wadjisao kabisa, wanawashe waho le djidji la Ikoni Sururu, mdji wa ezi wahe Bambao, ikao ngwamlalikao ni mtsindo wa twarabu, rangu ndo pvo djioni, harumwa le daho la Philippe Piat ikao, la twarabu linu ngalidjo lisa rangu ndo pvo saa 8 za djioni uka, ngwamparao ni ukana ngamdjo uzina hata ngamdjo udjibiwa. Hina mlekao ndo wanawashe wa Ikoni, wadjo humrengani, ha mada uliyo ya hishima na uwandzani. Paka ndapvo mwanama Mess Maruf. Marahaba mendji mwanama Jojo. Azali Assoumani, raisi wa jamhuri wahe ntsi ya Komori, hafanya msafara emfumontsi rakani uhendelea harumwa omdji wa Fumbuni ili hawenda yatsamiye ye shumba sha ufanya opération inu ramba bloc opératoire yahe lopitali yo mdji wa Fumbuni. Nana wadjau pvanu rizambao riparisa habari ha reportage yafanywa ne mwananyasi Abdulhamid ya ukaya wananyasi wa Komori wapvehwa harumwa entsi ya Dubai, ngwao harumwa udziro nda mno hauliho, eze hazi ikao ndo wafanyao iho, hazi zilo ndziro tsi basi, ngazitabishao kabisa wanashe hatru no wananyasi ikao ndo wapvehwao iho Dubai ili hautsaha emaesha. Nana wadjau ndo tsumdjuzani ya ukaya rangu ndo mwezi wa octobre rakanuo, aina ya 153 millions de francs comoriens zitanabahilwa ya ukaya zidétournéwa ne Commission nationale ikao ndo yandrihantsiwa hautunda ze vote zaka harumwa entsi ya Komori. Haizo mengoni mwa wandru ikao ndo warengwa hautulwa shivani, ngapvo Swalihi Abdallah, nana wadjau Ali Hassan Mohamed. Na pvanu zambao bwana Swalihi Abdallah hafanya grève de la faim, hauonesa usikitifu alio nao holiho ngo shivani, na pvanu zambao harengwa emfumnne rakani haupvehwa harumwa ye service de santé militaire yaho mdji wa Moroni ili hauhundrana na dzihiro. Kabla ya raridja karika za kifu kabisa etaarifa habari yahatru ndo tsundjia mbapvi harumwa onkade uhusu ye sport, hamdjulizani ya ukaya championnat sha Komori sha mpira wa mndru ha daraja ya ze ekipu za première division, uhusu lesiwa la Ngazidja, Mwali na Ndzuwani, zindjia ndziani omfumo rakanuo, na harumwa lesiwa la Ngazidja, pvanu rizambao nana Mwali Ndzuwani, ompira wa mndru nguo mwema kabisa uliho, kipu zindji zahe emasiwa ya Komori ngwahulao majoueur hunu harumwa le bara la kiafrika, ili hawendelea hautsabuha harumwa ze ekipu za Komori. Mengoni mwa majoueur ikao mwaha unu, warengwa harumwa ze ntsi zahao ngwatsabuha harumwa kipu zahe ntsi ya Komori, ngapvo majoueur yanguha harumwa entsi ya Côte d'Ivoire, Cameroun, Ghana, Bushini, Kenya, Tanzanie, nana Nairobi. Nana wadjau, eka ndo ndzarangale ze ekipu ikao ndo warenga emajoueur wanu, ngapvo Union Sportive ya Zine Madju, ha dzina la Bombo Ndjema yeho Moroni, nana Engaya yo mdjini Mde, ye ACGI ya Ipembeni, ngapvo Volcan Club ya Moroni. Nana wadjau harumwa lesiwa la Ndzuwani nana Mwali wandru wanu ngwawo iho, ngwatsabuha na ngwalipvwao mapesa yatso mashashi. Ne journée ya mwando yandisa emfumontsi rakaniyo nana emfumbili. Ne zinatija ikao nde zalawana harumwa lesiwa la Ngazidja zikantsi he namna inu, ye Conor ya Mitsamihuli washinde Apache ya Mitsamihuli ha magoli 3 kwa hata, ye Étoile du Sud ya Fumbuni hatsabuha goli 1 kwa 1 nena ye Union Sportive ya Zine Madju ha dzina la Bombo Ndjema, ye Ngaya ya Mde wanu washinde FC Hantindzi ha magoli 3 kwa hata, djabu ka wadjau, ye Alizé Fort ya Salimani washindwa ne Enfants de Comores ya Mvuvuni ha goli 1 kwa hata, nana le djio la djana, ye, nana wadjau ye ACGI ya Ipembeni hashindwa ne Elan Club ya Mitsudje ha goli 1 kwa hata. Ye JACM ya Mitsudje hashindwa ho shiwandzani hahe ne Volcan Club ya Moroni ha magoli 2 kwa 1. Ne journée ya pvili irelwa mfumontsi ya djana, Nasir Parsa natija mbili ikao nde za lawana le djio la djana. Ye FC Hantsindzi yo mdjini Hantsindzi ya Mbwankuu washindwa ni Union Sportive ya Zilimadju ha dzina la Bombondjema harumwa magoli 4 kwa 1. Djapvo kawadjau, ho shiwandzani sha mpira sha Almarhum Papa Nadia sho mdjini Fumbuni, ye Étoile du Sud ya Fumbuni walaza na ndzai Alizé Fort ya Salimani ha goli 0 kwa 1. Ye journée ya mwando yahe championnat sha Ndzuwani wadjau shidungo hendelea, ne Style Nouvelle ya Sima washinde Nouvelle Vague ya Paji ha magoli 2 kwa 0. Ye Atlético ya Mtsamdu wanu washindi ye Association Sportive yo mdjini Pati ha magoli 3 kwa 0. Ye Shirazi M Omnisport ya Domoni wanu washindwa ne Étoile d'Or ya Mirontsi ha uremwa magoli 3 kwa 0. Ye FC Wani yo mdjini Wani wanu watsapwa goli 0 kwa 0 naona ye 11 Fusées. Djapvo kawadjau ye Ngazi ya Mirontsi washindi ye Komoro Zino ya Domoni ha goli 0 kwa 1. Harumwa le siwa la Mwali ye championnat shinu sha ho mpira wa mndru ha daraja ze ekipu za première division. Ye première journée yendelea mfumontsi rakaniyo ne Fomboni Club ya Fomboni washindwa ne Wemani ya Wemani ha magoli 2 kwa 0. Ye Mbatse FC washindi ye Galaxy ha magoli 3 kwa 0. Djapvo ka ye Ouragan washindwa ne Nouvel Espoir ha magoli 2 kwa 1. Nana wadjau ye Baie Lumière ya Djoezi wanu waendesa tatu kabisa ye FSM ha magoli 0 kwa 1. Hata mpaka dapvanu washilizi watukufu wa mwanama Jojo ngena 30 secondes. Oh, marahaba mwanama Mesma Marufu, nusema ukana ye mwananyasi Clément, directeur wahe Amboda, ikao hafanya visite harumwa le daho lahatru leo, nasi rimbeshela marahaba Clément holiho hafanya ziara harumwa le daho la Radio Galerie, yadje yaonese namna ikao nde yendesao le bundo iho Komori, ngarimbeshelao marahaba na ubushiriya mfumbili ndjema ya hairi. Marahaba mendji, Dépêche yalawana makati ndanu wayo ngapveshelo marahaba ya taarifa ya ukaya mwezi 23 yaho mwezi urilo nunu mfumo ujao, ye ekipu ya Komori yaho mpira wa mndru ngwadjoka upvahana gapva harumwa entsi ya Komori naona ekipu ya Maurice. Na ze match zinu ngazindjao harumwa onkadi husu ze phase éliminatoire zahe Coupe d'Afrique des Nations 2019 idjoka endelea harumwa entsi ya Cameroun. Apvo nge ngaromba Mwenyezi Mungu ya ukaya ye mwezi 23 yaho mwezi wa marsi ujao mfumo ujao, ye ntsi ya Komori ngwadjo ulazana ndzao le siwa la Maurice harumwa omdji wa Moroni. Hata mpaka dapvanu Mesma Marufu nana Zirari harumwa mwadanyo wa technique na fundi watru Gigi, nana utrangazadji wa camarade Jojo nana e mapidja ya YouTube yahe mwananyasi Mohamed Manswabu. Ngarimbushiraoni djio djema la hairi, mumastamili ha udunga ye taarifa habari yahatru neze djama pia salamu no mpango hatru ngawendeleao hata mpaka ndopvo saa 12 kamili, mtsidiwaze wadjau yahowa pvo saa 6 za masihu ngaridjoka pvanu harumwa ze barnamaji zahe madjibu yahatru nana ze miziki hata mpaka ndopvo saa 2 na dakika 30. Asantu. Ndiyo, utsidjangamize. Zo ufikiriyo, kazitsina ndrazi. Ngamwambiyo, uka ngawe wazi. Ngamwambiyo, uka ngawe wazi. Ye ukubali le fitina, ye majirani watsona imani. Ye ukubali le fitina, ye majirani watsona imani. Ngamwambiyo uka ngawe wazi. Ngamwambiyo uka ngawe wazi. Ye ukubali le fitina, ye majirani watsona imani. Ye ukubali le fitina, ye majirani watsona imani. Muhammad, bismillah. Naam, mi upande wahangu ngamdjo renga mbapvi harumwa ye mada yambwa pvanu ya hulezi. Nenge ndje nirenge mbapvi upande wahe ezapviro, zipviro masiwani, hama ndo upande wahe izo ye raisi ikao si wasa ngarambo ka hakika ngasi hule na ukaya urais wa sabuzi, ama ede hasa hachagulwa. Upande ho ulezima mfikiri uka heli ye mwananyasi Gigi yaonesao, ukaya ritsivumbuo wananyasi, owanashe wahatru, owazee wahatru, owadzadze wahatru, au wanashe wahatru ukaya upande heze mashuhuli, mamfikiri ngiyo muhimu riambe. Ukaya nge bidiyo, hauka hindri pvanu, wo ulezi ngo na namna mbili, ngasi harumwa ntsi ikao, ngaridjuwa ndrongoo kaitsi nyangu. Yapvo apvo eka karidjashinda raelewa ndrongoo kaya nge bidiyo, heni ntsida rilo nizo ritsanganyihe, ili rione namna ridjoka ushinda risaidiye wana ha ulezi wa leo, karina udjuwa riwambe uka ritsowa rantsi harumwa ze ndrongoo za mashuhuli zinu, ze ndrongoo za mashuhuli zinu ngizo muhimu, rizambe, kaka uladhimu de kinyume rifikiri heli ya uzifanya, ili rione heli ridjoka ushinda risaidiye wana. Inu tsi ndrongoo ilo nyangu, uka ngariona ndrongoo henu wandru wawaswilio, hata walo na ze ntsida kaitsi nyangu. No ngarifanyilao mzaha, ngaridjuwa ndrongoo randzi heli rifanyao ze mashuhuli zatru hunu, rendao ngaridjuwa kaya ngetsaho mapesa. Na ngaridjuwa ka ulezi ngetsaho mapesa tsena. Kweli, ngapvo mfano ho Gigi haonesa ukaya, ngapvo ye majumba, ngapvo wandru wa shule, ukaya ye mndru mutaalamu harumwa ndrongoo za ulezi. Epvenge nguzidjuwa ndrongoo ukaya, pvo nge bidiyo rike karibu no wandru wa ho ulezi, sha nge bidiyo pvatru ridjisaidiye, na pvo udjisaidiya, ngodjo ngaridjuwa ndrongoo kao wendji harumwasi, harumwa ndrongoo za hazi, ngaridjuwa kaya ze hazi wizo, karitsunda nafasi indji raka ndasi no wana. Yapvo apvo ngiyo muhimu, resheleza o walezi uka leo, kena ukiri ritsoke hali inu, ka pvanu, harumwa ntsi dja inu, ntsi nkuu ikao, eka wana kwadjasoma, eka wana kwatsudunga ze, leo ngaridjuwa ka ngapvo inu rudungo hamba ka de le tumo likao, risihamba de économie parallèle. Yapvo ladhimu wana, uka wana kwana udjo ukantsi, watsokantsi dja uwaone, ize mali, waone wandru walo ne magari, walo ashe, ngwadjo ufiya harumwa ndrongoo dja izo, hauka ngwaona uka ila mndru ngudjo hundra mali ha dakika ntsashi. Epvenge mamfikiri ngasina hazi nkuu harumwa upande unu, iladhimu rizeshelezize, ye mafundi nge bidiyo wazeshelezize, nge bidiyo ridjuwe rione tartibu, nano wandru wa siasa, apvo sontsi piya. Hauka sontsi piya ngasi madhwamana heze ndrongoo zinu yaka uladhimu. Yo ndo upande wa ulezi. Halafu tsishiya heli yaoneswa pvanu upande wahe mwananyasi Azali uka ngwambo kaya, ngudjolekeza ze pare, ngudjolekeza ze lapitali, insha Allahu taala, zabari, yo mkinishiya. Sha si ngaridjuwa kaya, harumwa eze sabuzi, izo ngazidjofanyishiha sha ngamwishiya hezi zambwa pvanu, o wandru ngwatolwao hazini, haukaya mkinishiya ukaya ngutowa wandru hazini, ili yatriyo wahe. Napvo, ala kulli hali, apvo iyo tabu. Wandru warengwa hazini kao harumwa entsi yahatru, raha karidja hundra daraja ukaya basi eka ngarenga mndru hazini, rihantsi ukaya ngarambo de ze hazi za sirikali, hauka ika uladhimu ze hazi za kinafsia, ike wandru washindwa wazibuwa, no karitsushinda razibuwa, hauka hindri, montsi, karitsina banki kao ngwashindo wapatsa wandru, namna ikao nge ngwapatso wandru, wandru wadjoshinda wabuwe ze hazi. Sha, owendji ngarambiao urende harumwa ze hazi za sirikali. Ne ze hazi za sirikali ngaridjuwao heli za kantsi, zikantsi ha magendo. Apvo iyo tabu. Sha pvanu ngapvo upande wahe ukaya, ye ngwambo ka ngudjo kofanya ze ndrongoo piya ngamwishiyao, ngaridjodjuwa huzishiya, ngaridjodjuwa uwesha marahaba, ridjuwe pvanu ze mali zidjoka uwaswili wakati kao leo karidjaishiya ukaya wandru wahiba ze mali, randzi ngasina maha 40 na mba hindru, waziredjeza mbapvi, karidjadjuwa ukaya hasa hende hazingara ukaya naridofanye mapesa hatru ili harumwa riali 100 rikena ze riali 100 zahatru, sha hakubali uka ridokana riali 20. Epvenge, wandru tsoishiya, wandru waka hondziani, wandru wadowona ze ndrongoo zidjoka ufanyishiha. Tsishiya upande wahe sirikali ya Ngazidja, ye ngamwishiyao. Mwishiye heli rambilwa ze sirikali, heli ziliyo, heli zidjoka ufanya hazi. Ngazidjoka ufanya hazi dje kwezi. Ngazidjoka ufanya hazi ukaya mwishiye ze ndrongoo rambilwa pvanu, mndru ha ngwendo mataajabu. Hauka apvo izo raishiya Ngazidja, iyo de heli zilo Mwali, iyo de heli zilo Ndzuwani, iyo de heli ziliyo harumwa ye sirikali jumhuri, harumwa ntsi ntiti. Ala kulli hali. Yaani, apvo efasira apvo hindri, apvo efasira apvo, ila tumo, ila zila mali zahe ye Komori, ngasingo henda harumwa sirikali, pvatsina za ndrabo, yaani wandru warenga udhwamana bahi, sha kapvatsi ndrongoo zidjo ufanyishiha, mana ze ndrongoo nazisha pvanu zaheze wizara, zahe, mndru amba dje, ye environnement yahe, ngaridjo amba dja ntuka yambwa environnement, yambwa ndrongoo zindji ikao, mndru adjo amba, masha Allah, ndrongoo za saba hanu. Sha ngaridjo ka iloboti, o wandru watsungwenda wakentsi harumwa masanduku ya biro, ya nurambo biro, wadohundra riali, eka kwadjahundra, wake harumwa magendo, sha izo tsi ndrongoo zidjo mkinishiha. Ebe nge apvo ngasi harumwa taabu ndo ndo ndo, tsika ukaza apvo haonesa ukaya, harumwa eza sabuzi, na rike hashiri, ridjoka ngasina udhwamana ya ladhimu karitsora ntsu wananyasi wanu, sha ridjoka ya, zanu nga kauladhimu rifanye, kauladhimu rizingaro wananyasi wa Komori wanu, amba warenga udhwamana, warambiye, kaba nkweli ngo una ntsi ilo huru, au kwatsina. Iyo nde ndrongoo kauladhimu si wasa heni mndru ulo na hamu, ridjuwe, rikentsi, rizifikiri na izo, kauladhimu rambiye mwananyasi Azali kaude lunu usukani, rimwambiye ukaya na rifikiri ndro, sha tsi ndo tsoka ya rambe haliyo, sha nga wandru huyo wadjo huishiya, uka ngwadjo amba, alhamdulillah, itso yandisa mwenje, ebe ngena za sana, za sana ngazidjo hudja, sha ritsi rilinde, kaka zidjadja, rambe, bala, haramba ndrabwashe, nge bidi ridjuhe. Marahaba. Marahaba. Hama nde heli manswabu ya zitekeleza harumwa ye mahadisi yahe pvanu. Pvanu unu ndo mwando wahe ze ndrongoo na sisi ngasi pvanu ili hauhashirisha owa Komori izo ikao nde zamkinishiha, na izo ikao nde raziona. Haizo ngaridjo hamba ukaya upande wahe maesha yahe ntsi ya Komori, ambo seye, eka izo yahamba hazikamilisha Colonel Azali Assoumani, yapvo wandru ngwadjo mremea koti, ama hu pvanu udziro uliyo ndapvo ukaya upande wahe ze hazi za kisirikali, kudja zitekeleza ndro sha apvo ngamhundjeziyo, hauka pvwafanyishiha hisabu, shihundriha ukaya owandru ikao ndo watolwa hazini Colonel Azali Assoumani, basi ye mishahara ikao nde yadjendjeziza, nena ye kabine yahe, nane mawaziri. Bahi mishahara inu idjotosha ilipve wala wandru 5000 ikao ndo watolwa watso hazini. Apvo nge upande unu mndru nguhono hama Colonel Azali Assoumani katsudjuwa izo yafanyao. Hauka hatowa wandru hazini, hapvo yakaya charge ngiyo nyindji harumwa ye daula, ama upande unu harudi hadjendjeza ye mishahara, nena wandru wahe. Haizo upande wahe maendeleo yahe ntsi ya Komori na Lindi, hauka yo mwenje pvandru zambao, ngwapvi handru wapvahu wandru ngwayendao, ngemkinisha ukaya l'hôpital El Maarouf, ngedjuka upvulwa, ngedjuka ufanywa l'hôpital idjuka quatre étages, wenda septième étage. E madji ngadjuka ukantelele harumwa entsi ya Komori, nana zindziya, ari zitaabu zidjihundrao emakati yanu, ngazidjo ulawa, inshallah taala, sha narizilinde haukaya, tsuwa tsuwa kumono, sha wakati, yo ukiri humono, hau ngono dje mwana madjodjo. Eh oui. Marahaba fundi Gigi, wala tsika hulindiya ukana fundi Gigi, yo pve ho mndru ngorandzi ngeri djorenga, wongere ngasungo stehi. Ama izo nakandza nidjibu mbapvi, mwanama Mohamed Manswabu, ukana hau mwanama Mesmer, ukana ye pvanu hatowa wala ohazini wende zawo, kadjatowa owahiba, ha? Walo yapvo hata leo walipvwa omapesa, ha? Ye mahakama ya Fahami, ya bala upepvo na zaruba hata leo yatsofunga mndru ye mahakama yawo, ha? Ye hatsotowa watsuka uhiba, ha hantsu wahibao. Opvo nge ile hatwarisha menga ndo pvapvo upande wahe malezi, amali no mwanama fundi Gigi kauhazamba pvanu, mwanama Gigi, upande wahe malezi ngayo madziro. Hauka upande wahe malezi ngadjwamba inu digi, yahobolwa ni madji. Ino digi kaihobolwa ni madji, yapvo hanisa yakaziwa, yotsomoha. Hauka katsina zuma pvo hari. Kudja pvona Komori wafanya digi watriya zuma. Inde mana uhura nutsungo mwana usiku. Kapvatsi udhwamana, mwanama Gigi. Tsi ndo upande waho wa baba, tsi ndo upande waho wa dzadze, hunu kahuna mdjomba, ukaye mdjomba mahunu nde mdrumshe, hawo wanasho hatru, ndo ulo uziwa. Sha kapvatsi udhwamana. Narangaliye djana, mashuhuli nyikumbi nane zaka harumwa mdji unu djana mwanama Gigi. Ha? Na twarabu zadunga yapvo. Ha? Na madjilisi leo. E mwana kutsuka unikiwa malezi wakati hindri. Hau mdzadze kutsuka ukantsi wakati hindrini, yarenge malezi yepvira hunu radio. Hau mbaba kutsuka ukantsi wakati hindrini, yarenge malezi mwanama Gigi. Malezi yanu, yahisa ya djirantsi. Haina ntsu 12. Ngwaparwao ni fundi Filispiati. Hende yawanika malezi yapvo hata kwa wishiyo. Haukana unu hura wa bombo, mwananyasi Gigi, ngwendo bombo. Pvanu esha libakia pvanu ndo ukana karitsina dhwamana. Kwa kapvatsi mafundi, kapvatsi wandru waduhazi wa mdji, kapvatsi wanazioni, wadjuwa wabali swala ndo ukana mdji wali wombe dua. Uka, zinu lizabaki pvanu ndo ukana lidjuhe liwombe dua. Basi, sha kapvatsi msafara wa pvili tsena katsi nduwo. Ndo ukana lidjuhe liwombe dua. No kapvatsi udjo djuha yazambe, haukana kana unikwa bahasha ya toposhoni, ze mbiyo zahawo, pvanu wadjo unikwa bahasha, wende wadjibwane, sha ezidjiriyo zinu, wafunye matso fundi Gigi, wabaze mashishiyo, kwatsuziona, sha pvo maude kahangwa ngapvo mayele, ngwadjo udjuha mrani medju bahe yende yawatapiliye, sha kwatsudjuha amba nalifanye dalawo, Mwenyezi Mungu afiwa na hatru, ne twabia zinu Mwenyezi Mungu apvandze uzeniso, marahaba fundi Gigi ntsuka mde marahaba mendji. Ewa, marahaba, Zirari. Marahaba washilizi watukufu wa Radio Galeri, tsimwezini. Haswa hu ilazimu rikubali, rielewe amba ne zitaabu ziremao mwana Mkomoro ra hunu Ulaya, ra harumwa Ikomoro, ndepvo ilo kamba ukosehana ilimu na nyandzo za Ikomoro. Ilimu ha upvande wa ukamba ne rikubali amba watru wa siasa wakiambelia itsi rangu rina maha ntsorongoa 15 pvanu, mana rangu Azali unu afanya manda ya handa ya maha 7, ija ipvitsi na maha 5 ya Sambi, ipvo na maha 5 ya Ikililu, yo maha déjà rendeleao harumwa 14. Rija ripvitsi maha 2 tsena, tsasi risandro malidza wa pvili wa Azali, pvapvo mi ntsojua nirenge zihisabu za imaha muhula wanadamu wanu wapvira harumwa Ikomoro, ngeli kamba mauri ndeheli raziona wakati wa mwongozi hafanya maha 2 na mezi 9, basi leo karatso kamba risujofanya bilan, rongowe ari aja handisa atria mwenje. Iyo lazima neka mwanadamu atihiswa dhwamana, watsi na zimali ilo kamba zisurengwa harumwa Ikomoro rangu maha iyo ta upara leo, neka mwanadamu unu kashinda atria mwenge, basi yatsoka aibu halisi, na iyo aibu neka rongowa amba rangu rina maha 17 iyo, Ikomoro kaisina trongo yafanya ya marunda, neka tsi nde mba watria mwenje. Na mwenje unu, msudele, mba unu, rina mwezi moja, raha kapvwasi visi moja yalawa harumwa zimotori zo zapvingwa pvapvo, kapvwasi urongowa ziharama za uendesa umwenje unu, mana lugashi. Mshinde mwelewe ukamba ne, harumwa watru warumao leo, Sambi, ekipu ya Sambi na Azali Assoumani, wanu tsi watru wadjeni hatru ju. Neka leo wasumwambiani amba watria mwenje wasondro kumwana zilapitali, basi borwa wanyu ilo kamba mkini Azali atsomvulishiani, mumwambie alishe libombo lini lilio, asilikomowe. Raha i aruli ya Komori ya vierge, pvapvahali wengi, ilo kamba atsojua nda afanye lapitali. Na nda andise msingi wahe, pvahali pvwangina, ipvo wakati yo neka ashinda malidza watru wamreme kotsi amba ashinda afanya mauri ndeheli rongowa amba atria umwenje. Mana rina mfano wa ilo hoteli Galawa, Sambi akubali, wakati watru wakojofanya i Coupe du Monde ya Afrique du Sud, wakana Mfarantsa kana mpango wa ukomowa loteli, basi wandra hadalwa amba risikomowa, rije rifanye, basi ta upara leo Galawa bombo le kalipvo, nane yangina kayafanyiwa. Mifano mauri nde iyo ritsojua rirongowe pvanu, haonyesedzea amba zitrongo za husu ya malezi zirongowa hunu wana wapoteyao, wa wanadamu wengi wa Maamericain wajao Ufarantsa. Karaparo dzoki amba wasalia wandre harumwa upvande wa udza libange, wanadamu wengi ma Israéliens, yaani kwa kila, mana nvumbo tsi zo, zotsi zilo kamba zitamalaki, zira asun mali za lidunia wasuzendesa. Watru wao kawasina ndza na ujinga, ndo wazingidzao nao, be wasi mana ata rilo hunu, karitsojua amba rikana kanseri Komori, ipvo rapashia rija Marseille, pvapvo ulawa. Yaani wasufanya, wasu déplacer zi problème. Donc, usumwambiani amba tsi ha ujuzi be nsurongowa amba wanadamu wafanyao siasa surtout nde wanu wazifanyao hunu wana wa Ikomoro wakaono dzifahari amba ha upvirilia ya marengo yakaono fanyishiha hunu, amba ari risenda rarongowe trongo za husu ulezi na trongo za husu upotevu. Nde enadi wamuona amba watru ndo hadisi entre watru waelewanao luha na yaani mafungu ya watru ilo kamba wawafikiana, wendra hadisi zo za uonyesedzea amba kweli wangulidzana suku iyo. Be trongo za kweli kawasutunda ini irongolwao géopolitique, géostratégique. Pvanu kamurongoa pvanu, watru rawakiambelisa wapvinga Ikomori leo, zihazi zao bole, wasufanya namna watsojo tawalisa wo Mfarantsa harumwa ibahari l'Hindi. Trongo za husu lapitali, zontsi zikia zirongolwa mana ule balozi wa zihabari za outre-mer, mwana mtrumshe wa Shilare Nyole, pvanu kamwe afanya ziara harumwa ibahari l'Hindi, ande Maore, trongo za husu maji, ilo kamba yakosehana oho, wahadisi na trongo nyengi. Nazo, iyo mbatsa ya trongo zihadisiwao na Bolero, amba watsaha wahudumu, Mfarantsa, anda rudi tamalaki, maurdi hidra kana aux années 70, akana i Komoru, Madagascar, na upvande wa Seychelles mkini raha Grande-Bretagne kaho basi pvanu, umpango watrilwa mbeli mbeli na wapvingao i Komori leo, de wo msaidia Mfarantsa, atamalaki i Bahari l'Hindi. Pvapvo tsutsojua na engedza wakati mwendji betsi ntsani mwambeni mba, pvamwona trongo mtiti ka lazimu na mlisha nsu mrongowe, amba pvanu mwenje ule mwaona wakoti utrilwa, watrilwa hule, ma techniciens, na zile moteur za lahunu, za wazungu, de toute façon, wanyu mjua amba i mécanisme, yani namna ya ufanya miswarafa ya mali, welo kama Farantsa de afanyao mapesa ya Komoru, basi wakubaliwa mapesa ya ushinda wafanya moteur zila. Na zi moteur zile mana zafanyiwa, de welo kamba pvanu pvusinywa mkataba mengi ya harumwa ini rongolwao espace Schengen, ma Européens watsaha wandra pvube hule. Na undro pvuba, watsaha escale pvahali ya utria fizao harumwa nyungu za baridi, yo de mana mwona électrification ya Shikomoru, besha leo kayafanyishiha be watria zi groupe zo kazitsoka ndziro ha uju, wo undru renga wanauzi wapveleha, harumwa imikabala yo watsutsaha wandra baanda ilo kamba wahisa watamalaki bahari yatru, wandro pvube zifino zitria oho. Izo neka para wakati siku zo zijao ntsoeledza zitaarifa ilo kamba tsinazo hunu, na umbeshani marahaba pvo mwanivulisha harumwa wakati hunu na upvitsa pvanu. Marahaba, mi tsikandza niredjei harumwa e suala yahe malezi. Ndjamba ritsambe, uka wadzadze hatru ngwendao harumwa mashuhuli izo pia ndjamba ritsambe. Na hata mdjuzeleza uka eka kwadjafanya izo ngwadjo ufanya. E mana iyo de mbapvi wadjuwao, iyo ndizo wafanyao, eka riwamba watsifanya hata izo, ngena riwambiye izo walazimu wafanye. Hauka e malezi, e namna mimi nelewao, ilo suala dziro. Neka ritsodo li hantsi uka e mana e malezi ya do mayi de mashuhuli, apvo karitsueleza udziro wahe malezi. Sha, ngarirengao bouc émissaire, o wadzadze ne maparents riwareme bahi. Na eza tsongeze malezi ya lo mayi, ngapvo ze conditions radja hunu, ngapvo e namna rakantsi hunu. Omkayo hatru harumwa ntsi ya kidjeni, ritso udjuwe zipvirao hunu, hau randza rike Marseille, rike hama ngasi Komori. Na si karitsi Komori ngasi Marseille. Ritsohandza ridjuwe za pvanu, ritsohandza risome za pvanu, ritsohandza ridjuwe e maendeleo mndru yadja harumwa ntsi ya nyumeni, ya lazimu yabuhe matso uliho de namna, ze namna nyindrwadji za nyumeni za ufanya. Yaani, ha ushashi, ndo inuka karitsina huba ya utsaha relewe namna i dunia yendao. Sha rihantsi uka i dunia ya hatru, ila de ndjema, ila, ya ila de yaka ndjema, bahi. Sha leo ngendo na madji, halafu ngarishemezao nkodo nkodo e dunia hatru ngendo na madji, bahi. Halafu karitsutsaha e malalao, opvahanu yaliyo, sha ngaritsigo urema o wadzadze, bahi, no wababa, bahi, ne izo razo ya ufanya, e shikomori. Mana mkomori ka humtowe madjilisi, humtowe ndola, humtowe e marengo ya kokaya, yapvo ngudjo ka hindri. Mi ntsuhamba ka watsende harumwa izo. Sha, izo mimi amrudi ndjeleze. Katsamba ufanya izo na utwalii na mitwalaa yahe maesha pvanu, yo de yadjo ka bora. Wala ndjamba ritsizambe, ziarama zifanyishihao harumwa e mashuhuli yanu, izo ngaziriredjeza udingoni. Na mndru udjo hunu yafanya hazi yahe maesha yahe kamili, uka ngutsopveha riali Komori, yende yawahe bahi, sha katsuangalia wana, katsuangalia maesha. Izo pia lazimu rizihadisi. Sha ritsidorenga raccourci nyangutsa zinu, ike mdzadze kadjenda harumwa e mashuhuli, yapvo e mwana ngudjoleshe handru. Ngudjoleleshe handru. Basi na Abida ndza yadjitekeleze. Bismillah. Aya, tsikahandza nimwambiyeni ukaya, nyinyi wana hatru na nyi wandru waume hatru, Mlo no ustaarabu pvanu mdjuwa wo heli yaka lazimu reme milango. Abida, Abida, Abida. Samahani, sise radio ba ngayifanya weko. Ah, tami sisati bayi. Marahaba. Halafu, yeze ndrongoo yaka lazimu rifanye, nyi wandru mlo wastaarabu mremo milango mdjuwa, zeno mahala hontsi piya yaka lazimu risaidiye wana wanu, wao nyi nde mwadjo ritrende, nyi nde mwadjo ritrende, ya rimdunga ni dingoni. Hauka ya leo, kapvatsi djumba, kapvatsi mbapvi hanu, pvwaho wana hatru utsapvushiya. Kapvatsi mbapvi hanu, aho wana hatru, hauka ntsi na sina urihadisi. Kapvatsi mbapvi hanu hata, sha ndo tsokaya mdjo radio, mwambe, wandru waishiyo waremele koti, wandru watsehe. Sha kamtsufanya mwonano, mwaparo wadzadze, mwaparo wababa, mwaparo wadjomba, haini ulo na fikira, yadja yatsanga, rahadisi pvadzima, rakatsanga ze fikira, radjuwe heli yaka lazimu, ridjisaidiye wasi wadzadze razayo wana, ngeridje risaidiyo wana. Mana pvanu, za handani ngandza ridjisaidiye si wadzadze. Ridjidjuwe heli riliyo, ridjuwe heli ridjo urongozo wana, ngeridje risaidiyo wana. Tanka sisi raha karitsudjidjuwa, ya wala wana, wala wana, karina ushinda rihundre solution. Na mtsahe pvahanu nde rakentsi rihadisi mparo wandru mwono ka ngwadjo udja kwana hudja, ngeridje ridjuwe solution yaho wana wanu. Assalamu alaikum. Marahaba. Marahaba, ripvesheya e mihono mili, e message yaho. Almuradi ande malala yaka lazimu rilole, ngamfikiri hata Jojo ha wakati yakao intervenir hadja mbapvi tsena, ba ke hareme, yo mndru kudjudjuwa urema sha, akaweleza uka, e pvanu wele pvungu wonda, wakati hata mndru nguhadisi ngwambo, nizo mndru ambao, wandru kwatsuishiya. Donc, apvo ambe se namna rongowawo, karitsu rongowa wandru. Zirari. No, wami ntsaha niyeledze amba zile wanyesedzea pvale amba ne rilawa Komoru, ridja hunu, mara nyengi ritsaha ripvinge zo radzuya Komoru, izo wababa hatru tsena wazidzuya rizifanye. Be, pvwa upvande ilo kamba unyesedzea pvale ne iyo nde ya kweli, karisuona. Karitsaha rafanya namna ya wenyewe pvanu wafanyao. Yaani karisushinda rapvembea daraja tsile, harumwa zi mikabala pia, ya handrade, harumwa umsomo, karishinda radzilinganisa, harumwa umsomo ralinganyiha sasana wao, mana trini, ndepvo ilo kamba, madzari na retard tsile ya handra raipara, ya uja, mba ridja na uwengi ra mafukara. Au fukara wa nyumba, pvo karisupara zinyumba haraka haraka, wami neka leo, besha leo tsielewa mba ilazimu ndunge mwanangu harumwa msomo, basi nsupara mba pvwa magayo tsena yangina ya trilwa mbeli, pvwa shitrongolwao discrimination zilikoli, orientation zilio tsena raha, haipvo ilo kamba rilawa harumwa quartier, yaani mabavu ilo kamba rilawa wandru wadu wengi au ma immigrés, izo tsena raha pvo udhuluma ufanyishihao pvapvo, isutsongeza mba hata zihazi tsena raha, wami ndo baba wo umwana, tsishinda na para zihazi na kana rythme tsile ya ushinda hata nihe harumwa daraja, besha leo tsina ilimu, be ndrenge mndru aja somedze mwanangu. Zo pia ramotsaha ritsanganise mwana shitunu na mwana shitunu na mwana shitunu ilo kamba akosehana harumwa malezi, nde itsongezao ija nao marunda ya ukamba leo wana wapotea na ndepvo ilo kamba zitambu za nyengi, za handra tambu za hazi, karisuzipara, nyumba ya peu, risulala nyumba insalubre, surpeuplement ya harumwa zinyumba, irudi tsena, rangu mwando, karisina ilimu, irudi tsena pvanu pvwa arrière-pensée, yaani pvwa fikira ya utsini utsini, ilo harumwa wazungu, amba wasi watru ilo kamba, ritawaliwa hata harumwa zuwengwe, kwa kila trongo rwambilwao, wasi ukubali. Na wakati mwengi, wasi nde rifanyao zi proposition za corruption, amba watru wari corrompus, ridzishukidze utsini, zo pia, izo zitsongeza amba uwade usisimizi, surtout nde wasi ma Comoriens, ipvo wakati yo ritsongana ma Algériens, mana zitabia zatru zo sawa. Hazizo nde nakotsaha nieleze amba kweli trongo kasi ndzangu, mana pvwa trongo nyengi ilo kamba zikoseana harumwa malezi yatru. Marahaba. Marahaba, wakati wisa ukamiliha pvanu, sha Muhammad akandza djitekeleze, ngamdjotsaha yake mfupvi. Bismillah. Naam, ngamdjoka mfupvi ndrongoo nakandza nambe ndo ukaya huonesa uka ngapvo inu ya uka ngarifanyo ndrongo hau inu namba uka ukuti raccourci ashe, kapvadjaka raccourci hata, pvenge ngaridjo uzangalia, mana inu mada ya ladhimu riziredjei, sha tsikandza nesheleze mwanamshe wahatru, bwana Abida, ukaya de kinyume, ngapvo wandru waka uwo wadjuha montsi, ngapvo inu ka ngarisheleza nao, yapvo hoshelezi za montsi, nge wandru watsoka huishilia ze radio yo, tsi haba ya handani ya kadwa pvili, ngapvo hata ngarisheleao baada ya maindinye wahadja, pvadja mba hindru yambwao, ikao sha fikira, yambwao groupe de réflexion, waka uparo wandru, wandru kwadja kahenda. Epvenge, ze ndrongo ngizo, haditsa na, pvanu hata ngapvo mafundi. Mi ngamfikiri ntsi ndrongo ya ladhimu rifanyile mzaha, indrongo ilo ndziro, sha, ngedjo bidi rido ziredjei, ili reshelezana, kama mfikiri mada handani, do mweshelezana. Ngamfikiri zinu tsi ndrongo zilo nyangu, ha ukaya, ngamfikiri uka Gigi haonesa pvala ukaya na mamtimizi yapvo ukaya mbese ari ngarifikiri uka ridja hunu ngarambe ukaya eza hatru zika ndjema, ezidjo ka ndjema dje si wandru radju harumwa ukolo. Ntsuamini uka wandru wakadamiziwa, wadjo udjo udjine, eka ngaridjini kawe haka, hadisi iyo, epvenge apvo ngasi ule ndrongoo, marahaba. Ewa, marahaba, wakati usa ukamiliha pvanu, halafu Tsidjwandza nidjibu, no ntsudjibu, mana bese kari ridje rikaze débat wakati wasaya, riredjei e hadisi inu, mana ngapvo zindji zo hamba, na uelevu tso utoshiha, ritsoelewana ndro, izo rambao, no nge lazimu ridjeleze. Donc, kari riembese mfumo ujao rikaze débat inu riredjei. Eza saya, ngasina mwananyasi Abdallah Agwa karashida ramparisa, no pvala rikarenge miadi uka ngaridjo mpara, leo sha kadjadjusa. Apvo wakati uhisa ngarimbesheleao ni marahaba na masuhu mema hata o mfumo ujao eka Mngu apvendze. Bismillah.